Оршот буьйса юккъе яьллачул тӀаьхьа чулилхинчу полисхоша дӀавигна Страсбургехь масех нохчо. ХӀора а хӀусамах хьуьйсуш, компьютерш кегош, лехамаш дӀабаьхьна баьхкинчара. Хила тарло и яхна шоьтан сарахь Парижехь Нохчийчуьра схьаваьллачу Азимов Хьамзата уьйр-саца нахана дина тӀелатар бахьана долуш йолийна рейдаш. Оцу юкъанна «Новая газетан» хаамашца, стохка Нохчийчохь байина аьлла кхайкхийначу кегийчу нахана дуьхьал бехк-зуламан гӀуллакхаш даьхна, уьш Шемарчу Ислам пачхьалкх шайх олучу тобанах дӀакхетта аьлла. Талламан комитето и нах байина лоруш гӀуллакх делла дуьхьало йина аьлла Оьрсийчоьнан омбудсмено Москалькова Татьянас. Истамбулерчу Израилан инарла консуле цхьана ханна шайн пачхьалкхера аравалар дехна Туркойчоьнан арахьарчу гӀуллакхийн министралло. Оршот дийнахь Газа секторан дозанехь Израилан эскаршца протестхойн вовшахтасадаларш хиллачул тӀаьхьа иккхина Туркойчоьнна, Израилна юкъахь дипломатин конфликт. Бахьана Иерусалимехь Американ векалалла схьаеллар ду. Туркоша Израилан посол шайн махкара араваьккхича, цунна дуьхьал Израило эккхийна Туркойчоьнан инарла консул. Череповец-гӀаларчу полицига 15 а, 16 а шераш долчу шина йоӀан дайша-наноша хаам бинера и шиъ ярах. Масех де даьллачул тӀаьхьа Дагестанерчу полисхоша Череповец-гӀаларчу шайн коллегашка дӀахаийтина, цара лоьхучух тера ши зудабер лаьцна шаьш аьлла. Шина йоӀа дийцина, интернетехула кегийчу нахаца уьйр теснера шаьш шиммо маре яха дагахь дӀаяхара шаьш аьлла. Карарчу хенахь и шиъ шайн дайх-нанох дӀатоха некъаш ду лоьхуш. Бусалбачу нах уггар беза лору сийлахь мархийн бутт карабеа. СаӀудерчу бусалбачу Ӏеламнехан дӀахьедаршца еара хьалхара марха лоцу де ду. Дийнна мархийн баттахь хӀора Ӏуьйра ламаз Соьлжа-ГӀаларчу дуккхачу маьждиг чохь динчу 19 шаре верзаза мел волчу кхиазхочунна дезачух совгӀат дийр ду аьлла дӀакхайкхийна махкарчу кегийрхойн гӀуллакхашкахула йолчу министраллан хьаькамо Ибрагимов Ӏийсас.